أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد سيد المرسلين حبيبنا الكريم ورسولنا العظيم وشفيعنا يوم القيامة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Saudara kaum muslimin sidang Jumat sekalian, pertama setelah saya berpesan khusus bagi diri saya yang menyampaikan khutbah pada hari ini, dan pada sidang Jumat sekalian, marilah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, dan marilah kita bersama-sama mempertingkatkan takwa kita di sisi Allah. Bersama-sama kita memastikan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan yang terbaik. Dan bila kita membicarakan iman kepada Tuhan, seperti sekiranya kita melihat dalam al-tauhid ataupun al-usul, bila kita membicarakan Allah Subhanahu wa taala, di sana ada tauhid yang dikatakan tauhid rububiyah, yang tauhid dalam keadaan kita beriman, kita yakin dan percaya bahawa Allah Subhanahu wa taala hanyalah kepada Allah Subhanahu wa taala Dia yang Maha memberi rezeki, dan tiada memberi rezeki melainkan Allah Subhanahu wa taala. Dia yang Maha Pencipta, tiada yang mencipta melainkan Allah Subhanahu wa taala, dan sebagainya. Dan sekiranya melihat dalam yang dikatakan tauhid uluhiyah, dalam keadaan menyembah Tuhan, dan tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi seandainya tuan-tuan sekalian, pada hari ini dalam keadaan kita percaya kepada sesuatu kuasa yang boleh menandingi kuasa Allah Subhanahu wa taala, maka syiriklah. Sehingga dalam keadaan contohnya bagaimana segelintir manusia, kerana mereka ingin digelapkan hati mereka, mereka sanggup untuk menyembah musuh, mereka sanggup menyembah kubur semata-mata untuk mendapatkan nombor ekor dan sebagainya. Inilah yang dikatakan saudara sidang Jumat sekalian. Marilah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa meningkatkan keimanan kita kepada Allah. Dan mudah-mudahan kita bersama-sama meningkatkan amalan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bersama-sama kita memperbetulkan sikap, memperbetulkan tingkah laku kita agar sentiasa lurus, agar sentiasa tepat pada jalan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saudara kaum muslimin sidang Jumat sekalian, dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Abu Dzar radhiyallahu anhu, berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Ittaqullaha haitsu ma kuntum." Bertakwalah kepada Allah di mana juga kamu berada. Takwa ini tuan-tuan, bukan hanya kita bertakwa kepada Allah dalam masjid, bertakwa kepada Allah dalam surat saja. Bahkan apabila kita melangkah keluar kaki, berapa ramai dalam keadaan dia benar-benar bertakwa kepada Allah. Bila di luar masjid, berapa ramai di kalangan kita yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Saudara semua sekalian, maka pada hari ini kita melihat di luar sana banyak fitnah-fitnah yang berlaku. Di luar sana banyak dugaan, di luar sana banyak bina dan jabatan yang Allah Subhanahu wa taala timpakan kepada kita umat akhir zaman ini. Timpaan ini ke atas kaum muslimin tidak lain dan tidak bukan untuk memastikan siapakah di kalangan hamba Allah Subhanahu wa taala, siapakah di kalangan umat Islam ini yang beriman, yang dikatakan beriman kepada Allah, yaitu yang memiliki yang dikatakan ahsan amalan yang terbaik. Siapakah yang memiliki amalan yang ikhlas semata-mata kepada Allah Subhanahu wa taala? Siapakah yang memiliki amalan yang bertepatan dengan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Saudara kaum muslimin sedang dimana dirahmati Allah. Dan antara ujian fitnah yang besar yang Allah Subhanahu wa taala timbulkan ke atas kita akhir umat ini, yaitu bagaimana Allah Subhanahu wa taala yang boleh kita lihat pada hari ini
perasaan bangga dengan agama yang kita miliki hari ini, yaitu agama Islam. Perasaan hormat terhadap kalam Allah, kata-kata Allah Subhanahu wa taala. Perasaan hormat kita terhadap kata-kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada hari Islam cuma sekalian, manusia dari dunia memberikan perkataan golongan kufar. Mereka cuba mensensasikan perkataan tersebut. Bahkan boleh di sana perkataan Allah Subhanahu wa taala yang boleh dipakai. Bahkan di sana boleh perkataan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mereka ketika tuan-tuan mereka abaikan, yang mereka gambarkan perkataan yang jumud dan ketinggalan zaman. Saudara sekalian yang dirahmati Allah, marilah kita merenung dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taubah ayat 32 dan 33, bagaimana Allah Taala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'lamu illa an yutimma nurahu wa law karihal kafirun. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau karihal musyrikun." Sallallahu alaihi. Mereka hendak memadamkan cahaya Allah, yaitu agama Islam, bi afwahihim, dengan mulut-mulut mereka. Wa ya'lamu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Sedangkan Allah Tuhan tidak menghendaki melainkan menyempurnakan cahaya, sekalipun orang-orang kafir tidak suka akan yang demikian. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, dialah yang telah mengutuskan rasulnya yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan membawa petunjuk dan agama yang benar, yaitu agama Islam. Liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi, untuk dibenarkan dan ditinggikan atas segala agama yang lain, walaupun orang-orang musyrik tidak menyukainya. Saudara kaum muslimin sedang Jumat yang dirahmati Allah, adalah jelas golongan-golongan kufar, golongan mereka yang tidak senang melihat Islam, bahkan golongan mereka yang benci walaupun perkataan-perkataan Islam, perkataan-perkataan kalam Allah, kata-kata Allah Subhanahu wa taala, mukjizat yang Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinggalkan kepada kita. Perkataan-perkataan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertebaran di muka bumi Allah taala. Mereka ingin menukarkan perkataan-perkataan tersebut dengan perkataan mereka. Mereka berbangga dengan perkataan modern, liberal, plural, modernis dan sebagainya, bertujuan untuk mengkabui mata umat Islam, yang mana mereka makin hari semakin mengarah dalam umat Islam menjadikan Barat sebagai rujukan agama daripada Timur Tengah. Timur Tengah yang di sana wujudnya ulama-ulama Islam yang selama ini mereka ingin mempertahankan kalimah Allah. Bagaimana di sana banyak disebutkan Nabi dalam keadaan mereka ingin membaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, mereka ingin mengagungkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan pada hari ini sedang Jumat yang dirahmati Allah, mereka berbangga dengan tokoh-tokoh mereka. Contohnya mereka membawa Stephen Covey, mereka membawa perkataan Stephen Hadid di mana tempat sebagai panutan hidup. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala melalui Rasulnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menjelaskan integriti, telah menjelaskan etika dalam kehidupan, telah menjelaskan akhlak yang mulia dan sebagainya. Kalau kita pada hari ini tuan-tuan, kita membaca Al-Quran, kita melihat dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Siti Aisyah radhiyallahu anha menggambarkan akhlak Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila ditanya kepada manusia bagaimana akhlak Rasulullah, Aisyah radhiyallahu anha berkata, "Kana khuluqul Quran." Akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itulah akhlak Al-Quran. Ingin mengenal akhlak Nabi tuan-tuan, tidak perlu kita merujuk kepada Stephen Hadid, tidak perlu kita merujuk kepada pendeta-pendeta Barat, tidak perlu kita melihat kepada negara-negara Barat. Ingin mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rujuklah kepada ulama, kerana mereka merupakan bawahan Nabi.
Sebagaimana dijelaskan oleh Rasulullah SAW, Rasulullah bersabda, "Innal ulama warasatul anbiya, innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirham, innama warathul ilm." Sesungguhnya ulama adalah pewaris para nabi. Sesungguhnya para nabi dan para hadirin sekalian tidak meninggalkan dirham, tidak meninggalkan dinar dan dirham. Sesungguhnya mereka hanya meninggalkan ilmu. Maka inilah yang kita inginkan dalam dunia Islam pada hari ini. Kita bukan menolak kebenaran. Memang ada di kalangan penulisan barang mengandung kebaikan, akan tetapi persoalannya sedang dimana dirahmati Allah. Kita sebagai orang Islam, kita ada prinsip, kita ada sunnah wal jamaah. Kita beriman kepada Allah dan Rasulnya. Sudah semestinya kalam Allah, sudah semestinya keluar daripada mulut Rasulullah SAW yang kita dahulukan dalam tulisan kita, yang kita dahulukan dalam ucapan kita seharian, yang kita dahulukan dan terjemahkan dalam kehidupan kita seharian. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, kenapa pada hari ini para dan musuh-musuh Islam bimbang bila melihat kebangkitan dunia Islam? Mereka bimbang bila melihat ayat-ayat kalam Allah, kata-kata Rasulullah SAW bertebaran muka bumi. Mereka bimbang bila umat Islam kembali kepada etika berpakaian secara Islam. Mereka bimbang bila melihat orang Islam dalam keadaan mengungkapkan kata-kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mereka bimbang bila dalam kita pada hari ini sebagai umat Islam membudayakan, mengamalkan Islam dalam kehidupan kita. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, maka hasil daripada kebimbangan ini, mereka telah melakukan beberapa perkara. Mereka melalaikan kita, khususnya bagi anak sekalian muda dan mudi, dengan pelbagai perkara, khususnya yang boleh kita katakan 3S. S yang pertama kita boleh katakan song ataupun hiburan ataupun lagu. Beberapa hari ini tuan-tuan, sama ada yang muda-mudi ataupun yang tua sekalipun, dengan hiburan mereka lalai kepada Allah, dengan hiburan mereka dikenal kepada artis-artis mereka daripada kenal Rasulullah SAW. Dan yang kedua tuan-tuan, yang kedua yang dikatakan semua ataupun sukan. Beberapa dengan sukan ini boleh melalaikan manusia, boleh meninggalkan umat Islam daripada sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh yang paling mudah kita melihat ataupun sukan bola sepak. Dengan sukan bola sepak ini juga tuan-tuan, saya tidak betul boleh menyebabkan perbalahan pergaduhan sampaikan bisa sepenuhnya untuk bersumpahkan Al-Quran dan bola sejak hari ini yang termasuk Allah. Dan yang ketiga, yaitu satu perkara yang cukup tertimbang pada hari ini, bahawa pada hari ini kita melihat pembuangan anak luar nikah, ataupun akibat zina, ataupun ayat yang paling lembut yang dipakai pada hari ini, yaitu seks luar nikah. Dan antara statistik yang boleh kita lihat yang menakutkan kita, yang menggerukkan kita sampai pada hari tuan-tuan. Macam saya akan ketika tuan-tuan harga yang dirahmati Allah, yang dikeluarkan oleh Jabatan Pendaftaran Negara pada tahun 2009 saja. Pendaftaran anak luar nikah Melayu, bila kita katakan Melayu, pastinya mereka Islam, seramai 17.303 orang. Bersamaan 47 anak luar nikah didaftarkan setiap hari, dan bersamaan 2 anak luar nikah setiap jam dalam sehari. Baiklah saudara yang dirahmati Allah, ini merupakan statistik yang dikeluarkan pada tahun 2009, dan hari ini kita berada 2014, tahun yang lebih canggih teknologi, dengan internet yang Facebooknya, laman sosial, dan mudahlah bercampurnya anasir-anasir yang buruk yang boleh mempengaruhi kita. Dan semalam ada seorang pelajar bertanya kepada saya, Ustaz, besok ataupun hari ini ramailah yang akan terlanjur ataupun melakukan hubungan yang terlarang. Saya terkejut dan bertanya, kenapa esok, kenapa hari ini ada perkara tersebut? Karena hari ini ada Valentine Day, tuan-tuan, 14 Februari, mereka yang dikatakan menyambut hari berkasih korban. Bahkan dalam keadaan inilah merupakan perkara-perkara sambutan-sambutan orang kafir, bahkan dari yang punya
haram dan lurus. Saudara kaum muslimin dan jemaah yang dirahmati Allah, pada pertemuan hari sekalian, hari ini umat Islam dalam keadaan berpecah. Hari ini umat Islam dalam keadaan bertelagah dan dalam masa yang sama sebenarnya menampakkan kelemahan kita secara tidak sadar, menampakkan kelusuan kita di hadapan musuh-musuh Islam. Kita sentiasa berpecah belah, sentiasa memiliki hasad dengki. Bahkan yang dibutuhkan tuan-tuan, dengan jiwa-jiwa kita pada hari ini jauh dengan Allah Subhanahu wa taala, jauh dengan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Marilah berkeadaan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala usaha mereka yang berusaha untuk mempertahankan Islam di tempat yang selayaknya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan kepadanya, dan mudah-mudahan Allah taala redha dalam keadaan tersebut. Mudah-mudahan kita beroleh kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Barakallahu lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu ya fawzal mustaghfirin wa ila al-jannah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu 'alaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullaha wa kunu ma'as shalihin. Saudara kaum muslimin sekalian sekalian, sekali lagi setelah saya berpesan khusus bagi diri saya dan kepada sedang hadirin yang dirahmati Allah, marilah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa merupakan perkara yang terbaik yang untuk kita bawa bertemu kepada Allah. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Jadi perkara yang lebih baik melainkan takwa kepada Allah. Takwa yang berarti takut kepada Allah, takut kepada Tuhan. Takwa dalam keadaan kita meninggalkan segala larangan dan tegahan. Dan jika pada hari ini sedang kembali dirahmati Allah, kita keluh kesah, kita gelisah apabila Allah Subhanahu wa taala telah tidak menurunkan rahmat yaitu hujan kepada kita. Hari ini bila kita melihat dalam berita bagaimana empangan air kita dalam keadaan hampir ke tahap yang kritikal. Persoalan di sini sedang kembali dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana seandainya seseorang yang beriman kepada Allah dan melihat dengan pandangan iman keempat, mereka akan merasakan ini merupakan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Ujian mungkin dalam untuk meningkatkan keimanan kita, ujian mungkin dalam keadaan untuk menghapuskan dosa-dosa kita. Ini adalah tuan-tuan iman sekalian. Kita takut dan bimbang dalam keadaan sekiranya masih lagi umat Islam pada hari dalam keadaan tidak sedar. Pertama pada hari ini dengan dikatakan delta ini ramai di luar sana atau malam ini, bahkan sahabat saya tuan-tuan yang bekerja di bagian hubungan puasa, bahkan setiap tahun berdiri, setiap tahun berlalu tidak ada kesudahan, dan inilah kita takut dan bimbang mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Justru itu setelah saya berpesan khusus bagi diri saya dan kepada sidang jemaah sekalian, marilah bersama-sama kita beristighfar sebanyak-banyaknya kepada Allah Subhanahu wa taala, mengampunkan segala dosa kita, dan mudah-mudahan Allah taala melimpahkan rahmat-Nya dengan kasih sayang, menurunkan kepada kita dengan hujan rahmat dan bukannya hujan musibah. Dan pastikan doa dalam keadaan tersebut insyaallah mudah-mudahan kita beroleh keberkatan di dunia dan di akhirat. Wa alamu anna Allah Subhanahu wa taala wa ibadah bi nafsihi وسلم بملائكة المسبحات القدس فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم
di atas segala ketelanjuran kami ya Allah. Sesungguhnya Allah kami menemukan hamba-Mu yang sungguh lemah. Sesungguhnya Allah kami menemukan hamba-Mu yang terlemah ya Allah. Kampunlah segala dosa-dosa kami ya Allah. Kampunlah segala dosa-dosa seluruh kaum muslimin ya Allah. Ya Allah yang Tuhan kami bermohon kepada-Mu ya Allah. Dengan limpahan rahmat-Mu ya Allah, Kau turunkanlah kami hujan ya Allah, yang merupakan hujan rahmat ya Allah, yang untuk memberikan kebaikan kepada kami, kepada tumbuh-tumbuhan, kepada haiwan dan seluruh makhluk-makhluk-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, seandainya ini ya Allah merupakan ujian di sisi-Mu ya Allah, janganlah ujikan seandainya ujian tadi Kau telah menguji keimanan kami, janganlah uji kami dengan ujian yang tak mampu kami tanggung ya Allah. Seandainya ujian tadi ya Allah, kerana Kau menginginkan menghapuskan dosa-dosa kami ya Allah, oleh itu ya Allah kami bermohon ampunlah segala dosa-dosa kami ya Allah. Ya Allah yang Tuhan kami, Kau terimalah permohonan kami, Kau terimalah hajat kami ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum washkuru 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu